Udah? Ya. Udah tuh jalan? Sudah Dan. Wah, Aduh. halo semuanya. Hai, balik lagi di Dandi Kamen Rider sini bersama teman saya sini. Ya, Anggara Blade. Anggara Blade. Ini temen dari SMA, udah nemenin dari udah 3 tahun ya. Udah 3 tahun dan tetap masih sekarang. Sekarang oh ya sebelum itu saya dari Dandi Kamen Rider dan Anggara Blade juga mengucapkan selamat tahun baru 2017. Semoga di 2017 ini membawa berkah, membawa biar semua masalah terpecahkan, dosa-dosa diampuni. Ya, semuanya semoga mudah lah. Jadi sekarang di sini aku sama dia nih, sama Anggara masih sama Anggara mau buat tutorial sesuai janjiku di video sebelumnya. Bisa kalian lihat di atas ini. I will back in 2017 akan aku upgrade laptopku jadi harddisk 1 TB. Dol TV, Harddisk 1 TB. 500 GB itu menurutku masih masih main game, apalagi game sekarang tuh gede GTA 5 numpuk minimal 50 GB. Nah, GTA apalagi udah numpuk GTA 5, Watch Dogs 2 atau nanti World of Warship itu tuh. Ada jelas blow my mind. Sebelum itu aku akan kasih tahu harddiskku. Ya, harddiskku ini bukan. Nah, udah gitu. Harddiskku ini adalah WD 1 TB. Kenapa aku milih WD? Karena WD ini merek-merek yang tahan lama, jadi nggak gampang rusak lah ya. Jadi bagus lah ya nggak ya? Ya, good one. This is number one. Oke, kita sekarang akan masang di laptop apa 55LF ku ini di sini. Oke, let's check it out. Ya, sekarang ada di laptop aku sama LF upgrade harddisk 1 TB sama cara di kameramen di belakangnya. Masih sama aku kan ya? Masih kan? Nggak lama kan? Ya. Oke. Nah, di sini kalian yang harus butuhkan itu adalah tetap baut. Nah, di sini aku pakai 30 in 1. Kalian tahu kan di tutorial aku di upgrade sebelumnya ini aku pakai baut ini biar ada yang kecil ada yang besar. Terus paling penting juga hard drive, hard disk 1 TB WD ya. Oke, dan tentunya laptop. Kalau nggak ada laptop gimana kayak upgrade? Oke, di bagian semua sini nih 1 2 ada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ada 10 sini ya. RAM nggak usah dibuka karena kita buka yang lepas. Udah lepas ini nih bagian sini nih lihat ya. Ini udah aku lepas semua bordernya, pasnya. Pelan-pelan aja sih dari sini, pakai kartu kecil aja atau pakai pakai kuku kalian bisa juga kayak gini. Nah, ini pelan-pelan. Sini kalian pelan-pelan juga ada bagian keyboard yang harus dilepas. Ini mumpung keyboard udah lepas ya. Oke, ini. Nah, keyboard udah lepas di sini bagian sini. Udah lepas ya. Nah, inilah komponen. Dan sebelumnya aku juga udah bongkar sih. Baterainya sudah aku lepas. Kenapa harus lepas? Biar tidak terjadi konslet. Tidak terjadi konslet, harddisknya aman. Ini cara lepasnya gampang juga sih. Lepasnya ada baut sini satu aja pokok. Hanya satu, inget tuh. Hanya satu. Lepas aja. Ini baterai tanamnya laptop Asus apa ya kita butuhkan adalah di sini. Nih, harddisk 500 GB itu masih ketanam sini ya. Oke, sekarang kita buka ini pelan-pelan. Udah, kita buka yang ini. Sekarang itu plus ya. Sekarang plus, kita cari plus. Where the plusnya? Oh, ini dia. Nggak usah ikutin jalannya plusnya tadi itu. Ayo Dan, ayo buka. Ayo kita buka sini. Ini ada 2 ya, 1 2. Ini. Iya. Tidak. What the hell Dan? Nah, ini kenapa ada tempatnya nih buat biar nggak konslet ya. Kalau nggak ada ini konslet dah habisnya broken langsung bad sector. Nah, ini kita buka dulu. Ini namanya dedicated-nya, yang tempatnya ini dedicated-nya. Jadi
untuk tempat kita tempatin, kita buka dulu sini ya. Ini ada 1, 2, 3, 4 ya. Nah. Oke, kita lepas. Oh, harus 500 GB. Terima kasih sudah menemaniku. Kamu akan jadikan aku menjadi eksternal saja sekarang. Oke, sekarang tadi tuh mana disknya? Oh, ini dia. Iya. Ya, kita masukkan tadi 1 GB ini dan lihat arahnya dulu tadi. Ini arahnya. Ya. Kita sekarang masukkan di sini. Sebelumnya kita belum ini ambil itemnya nih. Nah, perlu nih karena untuk melapisi bagian ininya. Karena kalau nggak dilapisin nanti konslet. Kita bagian ini naruh. Dari mana kamu dapat konsep itu kan? Itu udah lapis itu. Lapisnya itu memang dari harddisknya. Dari laptopnya udah dapat. Kalau nggak dikasih kayak gitu, laptopnya kita beli dah konslet duluan tuh. Ya kita taruh dulu sini ya. Samain sama polanya. Ya, walaupun polanya nggak sama sih. Udah WD itu kan? Ya WD mas WD. Ya WD, udah tempel ya, udah ya. Tuh. Sekarang kita masukkan ini di ingat lagi dulu. Aku tadi salah di bagian sini. Kita lihat, oh berarti sini. Nah, kita bagian udah kan. Nah, sekarang masukkan bautnya itu lagi. Masukkan bautnya ini lagi. Baut itu pasti sama kan? Sama. Dan ada yang bedain dari 500 GB sampai 1 GB. Ya perbedaannya. Dia lebih tebal. Yang 1 TB. Ya 1 GB. Kenapa tadi kalau bagian di sini nih? Kenapa dia masih ada tempat gitu loh? Oh, masih ada. Oh kan, masih ada sisa nih. Ini dah yang bikin kita bisa upgrade dari 1 TB. Kalau nggak sama berarti nggak bisa. Karena tempatnya udah bisa ke max 1 TB. Ya, kita langsung masukin aja langsung. Ya, ini tadi ya. Oke, sekarang kita masukin. Ya, WD 1 TB kita masukkan. Ini. Ya, 1 TB. Yeay, Atlas. Sekarang kita masukkan bautnya yang tadi tuh. Ini yang kecil di sini, Coba lagi bilang yang kecil. Nah yang mana emang? Ya, anggaplah nggak apa-apa, sama aja. Tadi itu benar. Ini aku naruh baterainya. Sip. Oke, sudah pasang semua. Sekarang balikin ini. Ya. Nah, ini pelan-pelan nih dimasukkan dulu nih. Kalau nggak bisa nih keyboard nggak jalan nih. Nah, seperti itulah jadinya. Oke, sip. Oke, sebelum kita baut dulu, kita pengecekan akhir. Pengecekan akhir dulu, nggak usah dibaut dulu. Oke, sebelum itu nanti aku baut-bautnya itu belakangan. Sekarang ngecek dulu WD itu semua udah masuk, semua keyboard udah keluar dan kedetek di boot. Sudah kedetek di boot nih, PU WDC WD10. Yeah. Sekarang aku akan menggunakan ini untuk booting ini, bukan booting gimana ya,
install ulangnya cek 1 TB nya. Windows apa? Install ulang ya. Itu udah Windows di apa? 10 lah, masa Windows 7. Lagi pakai 7, ayo. Blade. Itu udah masih ada Windows. Ini dah install ulangnya. Wow. Ya sambil nunggu kita ngopi, enaknya ngopi. Ya, Ya, sekarang tak buatin dah, sekarang tak buatin. gimana lagi buat? Di rumahmu. Kopi nggak ada. Iya. Yes. There 931 kembali 5 GB. Akhirnya. Aduh nggak fokus tak. Aduh. Nggak bisa ya. Oh, sudah. Itu bisa kelihatan. Oke. Sudah kebaca. Akhirnya itu Seiko desu. Oke, nanti mungkin aku entaran aja nih, aku tak X dulu, tak bobot semua dulu ya. Oke. Kita matikan dulu ini semua. Oke guys, itu tadi tutorial untuk tutorial untuk upgrade hard disk dari 500 GB jadi 1 TB ku ya, pakai WD itu lumayan ya. Lumayan bisa kebaca udah 931 di Windows. Oke, itu berarti berhasil. Dan kalau kalian tidak berhasil, jangan dipaksa bawa ke tempat servis. Ini hanya gimana ya, itu hanya untuk orang-orang yang profesional, bukan yang terlalu profesional sih. Bukan profesional. Kalau kalian berani resikonya, silahkan kalian bongkar sendiri atau ini kalau kalian berani. Tapi saranku, Kalau berani ya, kalau berani. tapi saranku kalau garansi kalian masih ada, jangan dulu lah, bawa ke tempat servis aja paling baik lah ya. Itu aja sih ya, itu aja. Sekian, ingat untuk subscribe, like, dan komen. Dan mungkin di video berikutnya aku buat review game ya, di 1 TB itu mungkin banyak game apa ya, banyak kan ya. Oke, stay tune di channel Dani Kamen Rider bersama Anggara Blade. Mungkin aku ajak temanku yang lain. Mungkin kalian tahu Anggara Blade di permainan Wall of Warship di The Division, bisa kalian cek di videonya di atas ini. Nih, atas ini. Di atasnya kepalanya dia. Tidak. Di atas kita. Oke, see you in the next review. Goodbye. Dah.